Tuni ga kisuhtul a nom in na. Hichan duty kal khom vang a kum khat val tuni hi. Tu chung duty a bou kisuhtul hi na hi ni na. Kho he. Tua hi nang kadoh nom hi adang ahipoi. Thil dang imacha aumpoi. Jang Rose na kiti hi. Kei hin masanga hi. Nang hi. Namin hi. Jang Rose a kana het jeng na. Ale, nang hin min khat cha nei ati chu asei u. Hela kihelou, Jang Rose bou kahet jeng na ken. Hia tuni kho hi khatvei nang le nang self introduction na. Nahung kibol thei le, hung kibol ti mo, hoilai kho ni ham, hoilai gamkai a na um ham na. Ti ho chu hung kibol u. Kei kamin ahile Lalkholun ahin, kaphungmin chu le Khongsai ho kahi e. Kaumna ahile Sapormeina Loujol a kaum ahin. Kei hi Nagaland a kona 2017, 2017-18 a chu Manipur a kahung chenlut ahin. Ale na. Iti khat me tua chu, Loujol chu Sapormeina lang toh kinai hi chu na. Ahijongle Loujol umna chu, amaho a area chu Konghom in ahup hilou. Konghom, Konghom a chu Konghom, Sapormeina kom. Na. Konghom. Gungal. Na. Na Gungal chu na, na khu. Gungal lou, Gunphah masang lou. Gunphah masang. Le. Ale tuni kho a chu, nang chu, kamu a pat a kihoulimpi te kagel hin na. Self introduction chu nanei tan na, nahelou ho, nahe tauvin tin na. Ahile, Jang Rose nahung kiti na hi na. Hoilai kona kon nasah a na. Chule, iti kum ham, iti kum ho a na. Jang Rose hi nahung kikou pan ham. Chule na tua na, nahung min, tise min nahet na na. Min nahet doh na hi. Hoiya kon ham ti ho chu khatvei hin seilha ti mo. Kei Jang Rose eina ti nau chu ahile. Jang Rose, Jang Rose tile kajolpa ti tange na. Kajolpan film ahin tho ahi. Jang Rose in film ahin tho ahi. Kei hin kavet kha nailou, he jong kavet kha nailou ahi. Kakho uva ni khat, Ginnia kiti khat hin. Ama ana vet kha ahi, alim, a video hi na. Ana vet kha ahi chu. Eimu seh le nui nui jeng ji, asei seidoh kha lou. Ahin vet ji a, ground hoa kitoh phat le khu, eini sa a idalhah mang kei ji, dialogue chang khat chang ni eijep khum ji a idalhah mang kei ji. Ama a kona. Long na kilong ut hon hi la. Ama a kona. Ama a kona kiti da ha. Min hon ahin het. Jeng la Loujol hon atam jon. Chapang asi sian gei ho, ahung peng di kon ho gei, eihe nei ti Jang Rose. Jang Rose, nahou ji am. Nakou le chapang hon jong. Pa em lou, kamu ho jong nei ta mi. Amaho jong mit nei kilou e so he kati. Phale sele Jang Rose chu mo min ahipoi na. Kuki ho, Kuki society lah dinga na. Comedy langa na. Celebrity minthang khat hin na, mang na. Pachat um tah hin na. Len sei jom kit o le. Kei atam jo amin Jang Rose a nahet na hi. September, October lha training kana bol u hin, volunteer training hi. Kana bol uva. Hiche a hi kahung jao a kona hi, titi da ha, kaloi kagol, ka volunteer jan khompi ho chun na. Atam jo hin Jang Rose, Jang Rose tia hi eina he anu hi. Kei hi kahung lhun til a chu kale kiphot lam kaja jong cha hi ti, min Jang Rose, Jang Rose e ti. Kan gel, kan gel le. Kaloi, titi da kajolpa jong, min Jang Rose a ahetpa jong chu kati. Mo mi la hilou va, mi bol thei ta. Chule, eiho Kuki sunga dinga jong, dialogue lang hen lang, movie lang hijongle le. Abol thei, ti chu kana he na. Kana vet kha si na chu kei jong. Kiphalam lou le lam hi kou le hoi hoi ta kana donbut ji ahi. Eima jong gasei dinga, long na kilo hon hila. Ais. Alo ai piang. Same to same hi jeng na. Alo ti lo kei jong kilung na. Mirror a kivet phat le khun. Ka kilo ne ka mu dih seh ji. Nge, nge, apa ena. Ka kivet lou teng le khun. Kimu lou. Ka kimu kit ji lou, ka gel pha ji lou. Mirror a ka kivet phat phat teng le khun. Ais. Ka jolpa ka i lou jeng ho ta ka na kivet ji. Ale na. Tua hi na jolpa, na jolpa na lang hi. Jiribam lang hi na. Nasatah in na boi in na. Na jolpa koma na. Tilkhou nei nom na. Na ga nei le, ei ga seipeh kit tang o, chomkhat na. Henge. Masapen in, ka jolpa, aumna kho lang, Jiribam lang, aboi e ti thu ka jan, volunteer ho, ka jan nau sang tah kan ti masapen e. Han uvin lang, hangsan a, i umnau mun hi galmun ahin. Atamjo, nunao chapang ho atamjo hin, eiho hi ikineppi u hin volunteer ho hi. Eihon automatic ichoi pouve tia ilungneo na diu lampi aumpoi e. Pathen isona hile, kartu jeng cha jong galjona chu inei thei diu ahi ti chu kahin seidoh masapen in. Chule na. Ipu ipa ten. Ipu ipa teuvin jong masang laiya, automatic umlou laiya bon, thihnang, holtho maimai a bon gal nadou uva. Mi hetthei a gal dou doh le tua eiho khanga volunteer maimai hi vang uvin. Amun tah in kihung thei hijongle, aboina kajah dungjui uvin keihon jong taonan kahin geldoh jing uvin. Nangho jong naumna mun cheh a Pathen songpuma gal nakap diu. Chule, volunteer hina a, kachan khompi, ka volunteer, kanam mi ho henga kahin seinom chu ahile, Pathen songpumin, ibol toh nauvin Pathen songpumin maban jom jing u hitin, chule, eiho nunao kineppi um ihi jeh uvin, Pathen in jong eiumpi jing uvin tin. Mabana jong ikhantou ben diu ahi ti chu kahin seidoh kit ahi. Phai e, phai e. Najolpa hin, namu hen lang le, kakilou hon ni ati dem, ipi ti agel dem, ti hi. Ga agel ti mo khatvei, chomkhat seh seh ga agel ti me. Kana gel ji chu kong. Kana gel gel ji chu, kajolpa, kajolpa kila jang ro sin mu la. Kei lim mu kha te hen lang hile. Kilou eise dem ahilou le, ama amit in kilou, kakilou hon hi dem. Ti chu. Kong kana gel ji hi, min ho sei ji na na. Ahi chu mihem kiti chu, 100% na. Lim le mel kilou lou chu ahivanga chu mihem vet dinga chu, ama khu, ama tabang chu ti khat chu kigel ahi a na. Aphai na, najol, jol khat, mi min, jol min thak tah khat nanei na, chat nom in. Ale, tua hi, jol khat hi najal a chun na. Ama khu, najolpa kei dinga ka big na, big fans khat hin na. Chule, jol khat hi najal a chun nangin jong, nangailut ding chu katahsan in na. Ken kangailutna sanga nanga hi, asan jep ding katahsan in na. Hichun na. Ama dialogue na. Khat le ni na, katipoi na, tamtah katipoi na, nangin nagel khamkham chu. Naga jep lhah thei da, khatvei. Deitah khat hin bol u. Jolpa nave nante. Hey, numei nakin ham? Najoh sah le nakhel toh kot bula nakitel le chu. Je. Jolpa chu. Nal chu na. Chu kana mel chi e. Ale, khat ho khu la. Bol u ti thu khat ga sei jep khat ma chu le. Anu lou in ibol lou le bol lou. Nehnam, Vantilvom. Ye, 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 ye. Vantilvom ti chu. Vantilvom ti e na. Ka mel chi e. Salam nga kibol te. Kipa me a. Kipa me.